Кунта-Хаджи. В драматическое и тяжёлое для чеченцев время он звал к миру и осуждал войну, проповедовал любовь к ближним и добродетельность, те непреходящие ценности, которые испокон веку присущи исламу. ХӀара болх мегар бац, хӀара бидӀат ду, хӀара ширк ду, хӀара Делаца накъосталур ду, ва устаз ма-аллара, Делаца накъосталур ду, и дӀадайна бохуш, арабовлуш болчу, ваххабуьйлуш болуш болчу наха, вай хӀара болх къобалбеш делахь, ша дерг гӀуллакх дезаш кхаьчна ду, уьш вай арабаха беза бохуш. Дела вели волуш, элчан варис волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаламан устаз волуш, дуьнен чохь доцучу метте ислам дин дӀа а кхоьхьуш, долучу меттехь карла а доккхуш, нах нисбеш веана Хьаьжа, Дала къайле цӀа. Эвлаяийн болх ларбийр бу. Хьаьжа тӀом кхайкхош веана вац, дин даржош веана ву. Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь, Дагестанехь хӀинца вайна го миллионами Хьаьжин вирд долуш, Хьаьжа вай ялсамане дахийта, Къуръанца нисдар, вай пайхамаран суннатах нисдар, шен дахар вайна дӀаделла, Хьаьжин мурдаш ду. Хьаьжа лаьцна дӀавигча, Рамзан-Хьаьжин вийло волуш волу да Ильяс, Хьаьжин камил мурид, Ӏуьллур волуш вац ша аьлла, Ӏедало ша лохуш воцучохь шен устаза цхьана набахти чу а вахана, оцу набахти чохь дӀа а кхелхина, тахана оцу Ильяс зӀенехь хьабохуш болуш болу Ахьмад-Хьаьжа, цуьнан кӀант Рамзан-Хьаьжа. Оцу муридийн куьйгахула оха ДегӀастан чу паргӀато а еана. Хьаьжин байракх шайца цӀе йоккхуш баьхкина, Хьаьжин тӀаьхье вайца а ю, тӀаккха массо а эвлаяаш вай къобалбеш ду. Вай дай массо а эвлаяаш гергарло долуш хилла бу. Дала хӀора вай дай цӀе ларъян иман лойла вайна. Вирд айса тӀелаьцна ду аса. Зерате а вахана цигахь нийят дина Делан дуьхьа, иштта тӀелаьцна аса. Хаза ваза Ӏелира цхьана луш, цхьаьнгара хьаоьцуш хилла вирд. Сайфуддис вирд дарий те сан тахана. عجزتك إن شاء الله الالتزام بورد أستاذنا.